Mông anai, lŏm bơni abih bang met wa, ană sang ƀuôn sang anih tơjĕ. Gơmơi mơdah tơlơi yet lĕ grăp hrơi mông ră anai ană mơnuih ta hơdip lŏn anai, tơlơi lŏm ta, kơ tơlơi plŏm ƀlŏr, tơlơi mơdĕč mơdar. Anŭn tơlơi mơdĕč mơdar, tơlơi plŏm ƀlŏr met wa, ta hơdip ră anai mă mơ̆ng tơ ñu. Mơdĕč mơdar plŏm ƀlŏr anai yơh, ană ƀuôn sang. Ta luč lŏn ala, luč hma pơdai, luč sang anŏ, luč kơnung djuai, luč lŏn čar. Anŭn tơlơi anai mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui ayŏng adơi ah ƀuôn sang, kơ abih bang bruă ră anai ta kiăng pơkơdơ̆ng hăng ƀing pơhia sat, ƀing ngă bruă ƀu thâo djơ̆, ta khŏm pơkơdơ̆ng hăng tơ ñu. Yua dah ta hơdip lŏn ala đa ƀu hmâo pô hlơi ôh kiăng ngă pơkơ ta, tơdah ta ƀu pơkơdơ̆ng ôh ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơm brơi tơm dih, hrơi tơm brơi blan tơm dih ta ƀuh kơ nanao yơh, Yuan mă anai lŏn ană ƀuôn sang ta yơh. Yuan gŏ anai tơlơi ană čar kơmar ta yơh. Yuan lŏm ta sĭ ƀơ̆ng ană čar brơi ta. Yua yơh kơ ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng ôh lĕ. Anŭn tơlơi anai Yuan ñu pơmlŭk hĭ abih bang, Yuan ñu gôm hiư̆m ta, ta lĕ ñu ƀu brơi ta thâo hluh ôh kơ bruă lŏn čar ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta đaŏ ñu kiă kriê mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆n. Mơ̆ng ih đaŏ ñu brơi sa đaŏ yơh, ih ƀu thâo ngă bruă kơ ta. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn kơt jing. Ih ƀuh anai abih bang bruă ñu djŏp gŏ, djŏp tring, djŏp kwar, djŏp anih, tui hrơi tơm brơi. Kơ anih ƀuôn Črŏng Pơnơ, ƀuôn Sum Lơ̆ng, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, hmâo kơ tơlơi pơgŏ tơlơi đaŏ yơh. Hlơi ƀu nao tơlơi đaŏ ñu, hiư̆m pă ñu kah brơi ñu lăng mơnuih anŭn ƀu hiam ôh. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă, tơlơi hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ ƀăng tơlơi hiến pháp ñu điều 24 anŭn. Tín ngưỡng ñu iâu anŭn. Tin hoặc không tin, theo hoặc không tin, không ai ép buộc anai yơh. Yua hơget lĕ ñu pơgŏ tơlơi anai. Samơ̆ rĭm blan, rĭm thun tăm ñu nao pơdah, pơrơkâo prăk arăng. Nao anih čar tač rơngiao ñu lĕ Việt Nam, hmâo tơlơi rơngai, rơnŭk rơnua tơlơi đaŏ laih. Wơ̆t mơ̆ng anŭn tơlơi phiăn ană mơnuih, tơlơi đăp năng mai. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang thâo khăp kơnuk kơna, kơnuk kơna thâo djru mơnuih ƀuôn sang đĭ piar mai tăm ñu lĕ. Yua anŭn yơh gơmơi brơi ih ƀuh klă thâo pơñen, tơlơi video, ƀơi tlôn ih ƀuh laih. Rup anai. Ƀing Yuan ñu pô. Dŏ ƀuh abih bang bruă kơ ñu ngă, ƀu kiăng ôh rŭng ôh nanao yơh. Rĭm ƀing tơpul phái đoàn ñu nao, rŭng nanao yơh. Nao pơ Mi, rŭng pơ Mi, nao Canada, rŭng Canada, djŏp čar ñu trŏ arăng rŭng sel lu čơ. Yua hơget lĕ? Ñu ƀu kiăng ôh tơlơi ƀing kơnuk kơna, Yuan klin rŏh anai, ƀing cộng sản anai, ñu lĕ. Mơ̆ng anŭn hmâo mă ană čô cộng sản mơ̆ dŏ pơ anih, pơ čar Mi ăt kăn kơ ơ lĕ mơ̆. Ñu kiă kriê lŏn čar Việt Nam mơsĕ anŭn. Blung hlâo tăm ñu ngă ră anai ană ƀuôn sang tăm djai lŏ, ană ƀuôn sang Đêga tơpơ̆ng ta djai. Laih dơ̆ng kiăng ƀu tlôn dơ̆ng ană biă kơ ñu pô mơ̆n. Anŭn yơh rĭm thun rĭm blan hơhao, năm blan hơhao yơh ur krao čar Mi dih. Anŭn yơh ñu dŏ dăp nanao anŭn tăm yơh tơlơi soh tơ ñu, mơi hmâo ngă sat ngă soh ôh ñu lĕ, djơ̆ ñu lĕ. Ƀu tơdah djơ̆, tơdah sat, yua hơget lĕ? Ană ƀuôn sang ñu ur krao nanao čar rơngiao lĕ. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă video, tơlơi ană ƀuôn sang ñu pơhiăp anai, met wa, ƀuôn sang khăp yơh. Tự do, thật sự yêu nước. Cho nên nói láo như là Đảng Cộng sản Việt Nam hiện tại. Mọi người phải đứng lên để bảo vệ tự do, dân chủ, quyền được nói, được phép làm những gì mình muốn, chứ không phải là phải mở miệng ra nói, mở miệng ra là nó bắt cầm tù. Mở miệng lên đòi hỏi tự do dân chủ là nó bắt nhốt hết. Không phải là mình chỉ phản sách báo đổ gì, chỉ có lật mặt cái sự mà dối trá họ cho đồng bào biết. Chứ mình hy vọng họ biết lắng nghe. Thì cái đó là cái tốt cho họ mà cho đất nước. Trước cuộc biểu tình này, cộng đồng người Việt đã tổ chức ít nhất ba cuộc biểu tình khác khi phái đoàn của Thủ tướng Phạm Minh Chính dự thượng đỉnh Mỹ ASEAN. Trong Yua anŭn anai ih ƀuh laih hmâo lu mơnuih tơlơi ur krao dự hội nghị ASEAN, thượng đỉnh ASEAN anai, kơ tơlơi lơ 17 blan 5. Mơsĕ anŭn tơlơi anai yua hơget lĕ? Ta ƀuh tơlơi tum klum hăng tơlơi soh sat tơ ñu ngă. Laih dơ̆ng prŭng prai kơ ană ƀuôn sang lĕ lu mơnuih ƀu kiăng tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă ñu. Anŭn anai ƀing gah pôl Yuan ñu, mơi mơdah anai yang ƀuôn sang ah. Mơi ka ƀu lĕ ôh kơ pôl ană ƀuôn sang Đêga ta pô. Yuan ñu kăn ư ôh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ bruă kơ ñu ngă. Ƀai jai kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn tơlơi anai yua hơget, yua dah abih bang bruă Yuan mơ̆ng anai pơkơdơ̆ng, ƀuh Yuan ñu yăm thưr anai. Ñu lĕ ih khŏm pơkơdơ̆ng đĭ yơh, khŏm hiăp. Ƀu djơ̆ ôh hiăp mă ñu mă anai sơkrư̆, ƀu djơ̆ ôh hiăp mă ñu nao pơdjai, ta khŏm pơkơdơ̆ng yơh. Tơlơi ta pơkơdơ̆ng, tơlơi ta ur, tơlơi anŭn yơh, mơnuih ring gah, ƀut ƀat, ñu thâo krăn. Ta ƀu kiăng ôh hơdip phung Yuan. Anŭn ƀu ƀă. Yuan ñu pô anai, ană ƀiă ñu pô, phung djuai ñu pô. Kăn ư lĕ mơ̆ kơ đảng cộng sản ñu ngă hiư̆m pă. Anŭn tơlơi čih ta ƀuh mơ̆. Yua kơ ta ƀu kiăng ngă ôh lĕ. Ta kiăng arăng đôč ngă pơ ta yang ƀôn sang. Anŭn tơlơi mơi rŏm tưh dah pơthưr. Brơi kơ ană čar kơma ta, wơ̆t tơ lŏn čar Việt Nam ră anai, ih ƀuh. Tui kơ mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơi kiăng ih pơkơdơ̆ng đĭ. Arăng mă lŏn ih. Lăm hơblah mă arăng mă ih nao. Abih kơnung djuai ih, abih plơi ih. Anŭn kah ih tui pơkơdơ̆ng. Thun blan anai ƀu djơ̆ thun blan kiăng ta dŏ kơnang Ơi Adai ôh. Ih kơnang Ơi Adai, kơnang mơ̆ng pran jua, pơbruă ngă ih pơrơngao Ơi Adai ñu kiăng. Ih ƀu thâo hiăp ih ur. Tơ anŭn mĕt wa. Ih ƀu thâo ur ih rơbat tơ nao mơnuih lu. Anŭn ta kiăng. Ƀu djơ̆ ôh lĕ kiăng thâo hră kơ, thâo nao krŭ, thâo pơkơdơ̆ng hăng arăng hmâo. Abih bang. Thâo hiăp, thâo hmâo bruă, thâo ƀơ̆ng, thâo hiăp, thâo ur ta nao yơh. Anŭn ta tăm bang kơ arăng ôh. Hrơi tăm brơi blan tăm dih ta ơi yă mĕt wa khŏm dŏ ta čruh lăn yơh, ta hmư̆ ană arăng. Ta lĕ ƀuh lĕ arăng djru pơ kơ ta. Ta đaŏ, ta ƀu dưi ngă ôh, anŭn ta lĕ luh arăng plư lĕ ta soh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Đaŏ, ta kơnang kơ ta pô. Kơnang ih hăng Ơi Adai. Pơ kơ tơlơi bruă ngă, ta ih pô ih ngă. Ƀu djơ̆ Ơi Adai mơ̆ng dlông ôh ngă, ih pô. Lĕ Ơi Adai ñu hmâo tơlơi dưi ñu brơi pran jua mơnuih čar mơkăn tui djru ih. Pơtlaih ih mơ̆ng tơlơi kơnăp tap. Yuan ih ƀuh Yuan ñu sui laih ñu pơkơdơ̆ng. Yua kơ lĕ ƀuh hmâo tơlơi dưi. Yuan lĕ ñu dăng ană čô ñu pô. Yua anŭn ñu kaih mơ̆ tơlơi dưi. Pơ ană ƀôn sang ta pô lah kual hơjăn ta khua ta ñu pơdjai mơ̆. Ơi yă mĕt wa khŏm dŏ đưm đă ñu pơdjai mơ̆. Yua anŭn ta dưi ngă. Tơdah ta sa ai sa pran. Ta či dưi. Tañ tăm yơh. Ƀu hmâo kaih. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi dleh, ƀing pul Yuan anai, ñu ur krao, khua ñu nao pơ anih, čăt ñu. Ngày 12 và 13 tháng 5 tại thủ đô Washington, với cùng mục đích đánh động sự chú ý về thực trạng nhân quyền Việt Nam và kêu gọi Hà Nội cải thiện dân chủ khi bước vào hội nhập với sân chơi thế giới. Bộ Ngoại giao Mỹ tối ngày 12 tháng 5 cho biết, Thứ trưởng Ngoại giao Wendy Sherman đã nêu vấn đề nhân quyền và tầm quan trọng của việc Việt Nam thực hiện các nghĩa vụ và cam kết quốc tế về quyền con người với Thứ trưởng Hà Kim Ngọc, người đang tháp tùng Thủ tướng Phạm Minh Chính trong chuyến công du tham dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ. Anŭn ih ƀuh laih, tơlơi mơdah hăng tơlơi yơh dleh ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ tơlơi Yuan ñu nao hmâo tơm hrơi. Mă mơ̆ng lơ 11 truh lơ 17. Tơlơi ñu mơdah tơm dih anai lĕ jing lơ 5, lơ 5 blan 6 laih. Tơm wơ̆t čuh laih. Anŭn tơlơi ta ƀuh ñu păt lĕ hơnai kơ̆t ñu ngă. Ñu hmâo phản ứng mơ̆ kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô. Anŭn hơnai ñu rŭng tăm yơh arăng chỉ trích tơ ñu. Laih dơ̆ng arăng kiăng čih tơlơi mơnơ̆ng mơnuă tơm kơnăm kơ ñu pô. Pơ kơ ană ƀôn sang Đêga, mơ̆ng rơña Đêga ta hiư̆m pă lĕ. Tơlơi anŭn yơh, mơi kiăng mơdah hrŏm tưh pran jua ană mĕt wa ƀôn sang ta anăm čuh jơlan ôh. Ta anăm dŏ pĕt ôh, abih bang bruă thun blan yơh, ta dŏ mă bruă kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Hiư̆m pă mă bruă. Djơ̆ mơ̆n djă thŏng rơpŏk. Phao kơtuang, mơ̆. Ră anai ta mă bruă tơlơi gum gôp. Ră anai pô ƀai ñu mă hmâo, hmư̆ tơlơi arăng mă lŏn ala ih nao yơh. Tơlơi anŭn yơh mơ̆ng ih ta mă bruă đĭ čar ƀôn sang Đêga ta tui čang mơ̆n. Anŭn plơi pla ah, mông anai mơi bơni kơ ƀôn sang, mơi mơjih tơ anŭn tơlơi rơlê, mơ̆ng mơnit mông mơdah dơ̆ng tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta čang rơmang, hăng tơlơi krăp mông kiăng hmâo tơlơi rơngai. Bơni ƀôn sang, ih sem lăng, rơkâo ih sem lăng ih kah pha lu mơnuih brơi thâo tơlơi video kơ mơi ră tơlơi anai. Brơi tar ƀar mơnuih ta ƀa kuar, brơi ƀuh klă thâo pơñen, tơlơi hơdip ta ră anai kơ̆t čang. Bơni ƀôn sang khăp ih.